va bene è il problema è giù di là cioè le prime volte normale ma non lo diciamo perché tu adesso l'hai fatto a cuore perché il freno non ce l'hai qua se invece tu fa la maci frenata il primo è già fermo è abbastanza detto qui il secondo è più veloce ben prima l'hai fatto meglio l'hai in prima che l'hai fatto ah no, non stai via tanto per lui è perché lui che mi seconda perché la prima è ma lui potrà che guarda perché mi fa parte però non ho sciuto adesso è la fine non ho sciuto di qua eh dopo tu provi di sciuto di qui stai dicendo che mi sciuto qui le peste ma fatelo girare un po' lo tirate scemo oggi ti diverti eh sicuro garantito no ne faccio ancora una di qua faccio una di qui se sono ancora vivo no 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 bravo, bravo, bravo bravo, bravo tagli, tagli basta, fai più basta eh oh, ragazzi, è tutto volto troppo non lasciamo divertire allarga di più, Fausto oh, scivola, scivola certo che scivola oggi scendiamo di qua giriamo intorno sassetto questo ci fermiamo e la finiamo perché la partita è già troppo lunga andiamo giù vuoi andare giù? sassetto, vai giù piano però si muove eh scendiamo di sotto, saltiamo fuori, usciamo e basta, dai a vedere se me la ricordo dove è la moto qua ahahah